Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibengketi Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda alu tema Jabu si Ngenanami Pemere Dibata. Amin gia i bas paksa enda kita nggeluh i bas adaptasi kesemalen mbaru erkiteken COVID-19, la ngkurangi pengejapenta kerna kekelengen Dibata kempak kita kerina. E maka marilah kita kerina alu dem keriahen ukur, kita jumpa ras Tuhan dingen sipermuliaken Ia arah kebaktinta enda. Mari radu ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami, berekenNdu denga kesempaten man kami guna ngikuti kebaktin Pekan Keluarga berngi si peempatken tahun 2021 enda. Bas kerina keberbagen situasi kondisi kami, tetap kami ipegegehiNdu, berekenNdu kami keriahen ukur guna ndalanisa. Bas kerina si enggo dahiken kami pe tek kami enggo ipasu-pasuNdu, janah guna gegeh kami tole iberekenNdu kesempaten man kami guna ngikuti kebaktin Pekan Keluarga 2021 enda berngi si peempatken, gelah jadi asam man kami ndalani wari-wari kami lebe enda. Bas berngi enda, totoken kami serayanNdu si jadi petugas kebaktin bas kebaktin Pekan Keluarga enda, Kam si pengasup ia, segelah arah pelayanen si iberekenna pe nterem ngawani perpulungen meteh janah megegeh, sebab pelayanen si ibereken serayanNdu enda em kap guna kemulian gelar Tuhan. Benai kami ate kami kebaktin Pekan Keluarga enda reh Kam ku tengah-tengah kami. Enda me toto kami, bas gelar Yesus reh kami man baNdu. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende ka kita bas Kitab Ende-enden nomor 205, siendeken kari ayat si pemena saja. Ibabai song leaderta. Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio ibuat i bas Kuan-kuanen 17 ayat 22. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbahansa daging kertang tading tulan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 199, bait 1 ras 2. Senang gundari geluhku, bantu bas responsorianta enda si perdateken bagenta ras-ras kita ngogekenca. Kekelengen Dibata la lit sibarna man banta kerina. Man kalak si erkiniteken kempak Dibata, tuhu mbue kal ialokenna pasu-pasu Dibata. Bahanlah pusuhndu bersih man Tuhan, gelah tetap siidah uga belinna kuasa Dibata i bas kegeluhenta. Marilah sipuji Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 281, si endeken bait 1 ras 2. Pengakun ras pengalami dosa, enda pe siperhatiken ka baginta masing-masing. Dibata si erkuasa tetap nehken pasu-pasuna man kerina jabu-jabu kalak si tek. E maka tetaplah tambahi kinitekenta kerna pengaturken Tuhan kegeluhen jabunta, maka sikap dingen mehuli kerina. Bage me belinna keleng ate Dibata man banta. E maka marilah sipekenakenna kegeluhen kinitekenta kempak Dibata, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu, Lanai kupeinget-inget kerina dosa-dosandu. Amin. Erkiteken kerina kita enggo ngakuken dosa-dosanta alu meteruk ukur kempak Dibata. Tek kita ialemiNa, e maka marilah sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 110, bait 1 ras 3. Perpulungen kekelengen Tuhan, marilah sioge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32. Ibuat i bas Lukas 15 ayat 20 seh 32. Bagendam Kata Dibata. Anak si bene. E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari, enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa, idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bapana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sabap anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauhsa ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak, isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, Agindu enggo reh mulihken, janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna. Sabap agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e, dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah, enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken, minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku, janah kerina erta-ertangku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sabap agindu si nai enggo mate, genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." Si barendam kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ya, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, enggo itemanindu kegeluhen kami, enggo kami seh bas tengah-tengah kebaktin kami enda. Ate kami megiken sada bagin kataNdu, o Bapa. NgasupNdu kami, o Tuhan, maka ngasup kami megiken kataNdu e alu tutus, bage pe ngangkai kataNdu e, dingen makekenca pe bas geluh kami. SerayanNdu, si pakeNdu peseh kataNdu e, Kam si mpengasupsa Bapa, maka banci ipesehna sura-suraNdu nandangi kerina perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, o Bapa, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan, renungenta bas wari si sendah ibuat i bas Pengerana 3 ayat 12 seh 15. Pengerana 3 ayat 12 seh 15. Bagenda nina, kuogeken man banta kerina. Ayat 12, "Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap, seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup ngkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata, gelah malang kita man baNa." Si jadi genduari, Bage pe si jadi pagi, nai pe enggo me jadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi. Nah, si merem pengogenta. Salom, ras mejuah-juah man banta kerina. Isapa kami kam lebe kerina si ngikuti kebaktin enda, baik kam si rumah pulung ras keluarga, bage pe ntah lit kam si sangana bas darat rumah, ntah bas ingan erdahin, ntah i ja pa nari pe kam kerina ngikuti kebaktin enda. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina senina turang kami, baik i sektor Cilegon, sektor Ciruas, sektor Serdang Keramat Watu, ras sektor Serang. Uga, ma sehat kam kerina? Puji Tuhan. Dibata si mereken kesehaten ras keriahen ukur man kita kerina. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken keleng atena enggo naruhken kita bas ndalani kegeluhenta seh bas paksa enda banci ka kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga bas berngi peempatken enda alu ermeriah ukur. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan, bas penghujung tahun 2021 enda, kita ersikap guna ngalo-ngalo ntah pe mbengketi ku bas tahun 2022, e me tahun perawatan lingkungan. Tema umumta bas Pekan Kebaktin Keluarga enda e me jabu si mehuli. Mehuli bas erti sada, bertanggung jawab, dingen mejuah-juah. Uga kin jabu si mehuli? E me si man renungenkenta i bas pitu berngi enda, bas Pekan Kebaktin Keluargata enda. Berngi si pemena si enggo silewati, temanta e me kap pulung ersada bas jabu. Berngi si peduaken, e me jabu si dem kepentaren ras pengertin. Berngi si peteluken, jabu si beluh rukur. E maka bas berngi si peempatken enda, bahan renungenta e me jabu si ngenanami pemere Dibata. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan, adi sirenungken kentisik kerna kecibal geluhta, apai nge buen sinanami kita? Si bagi ukur nge, tah si la bagi ukur? Arah ogen bahan renungenta, Pengerana 3, adi sinen bas ayat 1 nari ngatakenca maka kerina si lit bas pertibi enda jadi bas paksana arah perbahanen Dibata. Si bagi ukur, tah si la bagi ukur, e kerina jadi bas paksana arah perbahanen Dibata. Ogenta ndai, Pengerana 3 ayat 12 nina, "Kueteh maka la lit si terulin man banta seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta." Si nuratken Kitab Pengerana enda ngatakenca maka bas pemikiren manusia pada umumna, e me kap ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Em si mehulina. Sada prinsip bas kegeluhen ipeseh penulis Kitab Pengerana enda, maka manusia nggeluh ndarami ras menikmati kesenangen. Kai pe si ilakoken manusia, e tujunna guna ndatken kesenangen ras mempertahanken kesenangen e. Lit manusia, tah lang, si tujun geluhna ndarami kesulitan. E kuakap labo lit. Ndarami kesulitan, tah ndarami penderitaan. Tapi tujun geluhna kerina, e me ndarami kesenangan. Geluh senang tentu banci tercipta adi kerina kebutuhan geluhta terpenuhi. Tersedia kerina. Pangan, inemen, peralatan-peralatan si perluken, perdalanen wisata, kesehatan, kehormatan, kebanggaan, ras debanna. Ras bermakna, ras berarti, itegasken penulis Kitab Pengerana enda, rehna bas Tuhan nari kap kerina. Tuhan la ngelarang manusia gelah geluh ersenang-senang. Bahkan Tuhan si mereken kerina kebutuhan ras sura-sura manusia bas doni enda. E maka, manusia si ipasu-pasu Tuhan nge si ndatken kerina si ibutuhkenna. Ras jabu si ipasu-pasu Tuhan nge si banci geluh ersenang-senang ras nggejapken kesenangen asa umur geluhna. Perbahanen Dibata tetap rasa lalap. Kai si jadi gundari ras pagi, enggo me jadi mbarenda. Janah Dibata nge si ngaturkenca kai si jadi bas doni enda. Termasuk kai si bakal terjadi. La lit kai pe si terjadi adi la kin i bas peraten Dibata. Manusia la ngasup ngaturken kai si terjadi bas doni enda. E maka rahasia kesenangen, rahasia kesenangen geluh, e me menikmati ras mensyukuri kai pe si terjadi bas kegeluhen. I bas si la bagi ukur, banci nge kita senang adi pas caranta merespon kejadian e. Nina para ahli, bukan kejadiannya yang menentukan positif atau negatif, tapi cara kita meresponlah yang menentukan. Bersyukur adalah cara merespon peristiwa negatif secara positif dan menghasilkan kesenangan. Menciptakan kesenangan bas jabu, ya, e me mindo man Tuhan. Pengeliten bas jabunta labo reh bage-bage saja. Tapi ipasu-pasu Tuhan kinilatihna. Enda nina Pengerana 3 ayat 13. Datken pasu-pasu Tuhan arah kerja keras, e me ulu kerina kesenangen bas geluh. Senina-senina ras turang kelengen Tuhan. Arah bahan renungenta sekali enda, silang-langna lit telu hal si jadi persingat man banta. Si pemena e me sinanami ulih latihta. Lit dat kita ulih latihta, enda ermeriah ukur kita. Sinanami, man kita, minem kita, ras ngataken bujur kita. Janah sipakeken ulih latihta e ku hal-hal si mehuli, erkiteken sigejapken e kerina pemere Dibata. Ersenang-senang kita bas jabunta ngenanami ulih latihta. Ula sibaba ulih latihta e ku hal-hal si la payo. Judi misalna, bagi perbapan, mabuk, alu la merasa salah. Adi ulih latihta sipakeken ku hal si bagenda, tentu anak jabuta la nggejapkenca, la menikmatisa. Mungkin kita merasa menikmatisa, tapi anak jabunta lang. Maka pakekenlah pemere Dibata e bas keluarga kerina anggota keluarga, kerina anak jabuta ikut menikmatisa. Ras tetap bersyukur man Tuhan. Nggeluh bersama bas keluarga, ntah pe bas jabu. Kerina ngejapken pemere Tuhan e. La jadi perjengilen adi erkiteken salah siban penggunaan. Ula bangga, sekalak perbulangen misalna, adi lit rejeki. Anggapna e rejekina sisada. Tapi e rejeki bersama. Ula kita sombong. Pakekenlah pemere Dibata e guna kesenangen nggeluh seisi jabu. Marilah kita erdahin, alu tutus, tetap semangat, tan Tuhan si mereken. Enda si penuaksa. Si peduaken, pemere Dibata e tetap lit rasa lalap. Sisadari maka cara Tuhan mere man banta la hanya sada cara, tapi melala cara. Janah la terukuri kita cara si apai Tuhan mereken pemerena man banta. Lit sada waktu, sekalak danak-danak bermain bas tepi lau. Babana kapal mainen ku lau e, meriah kapna natap kapalna ndai, bombang-bombang i babo lau e. Tapi la iarapna, erdekahna, ertengahna kapalna ndai, lanai terbuatsa. E maka enggo ka ndele atena. E maka idah bapana, enggo ertengahna kapal anak ndai. Ibuat bapana ndai batu-batu, igenterina ku tengah. Iidah anak enda, ergulutna ka ukurna. Engkai maka ibenteri bapaku e kempak kapalku e, atena. Tapi kenca piga-piga kali ibenteri bapana ndai, kepeken ergelombang lau e adi idabuhi batu. E maka ibaba gelombang e me kapal anak ndai tepina. Bage me cara bapana nampati anakna ndai, gelah la bene kapal mainen anakna ndai. Bage ka pe maun bas kegeluhenta. La siangka uga cara Tuhan mereken penampat, tapi pemere man banta. Megati kal si pagit si nanami kita. Kecewa kita. Padahal arah e Dibata nehken pasu-pasuna man banta. Adi sinen ka uga kegeluhen Jusup, anak Jakup, bas kitab Kejadin, ia sekalak si iperlakuken seninana alu la bujur. Idabuhkenna ia ku sumur, idayakenna. Tapi bagem cara Tuhan nelamatken ia ras kerina keluargana. Seh maka dungna ia berkuasa i taneh Mesir, banci nelamatken kesengsaraan si 7 tahun. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan, dalanilah kegeluhen alu la nalahken ise. Tapi sisadari maka lit sura-sura Tuhan si mehuli bas geluhta. Pemere Tuhan e lit rasa lalap. Pengerana 3 ayat 11 nina, "Ia membuat segala sesuatu indah pada waktunya." Enda si peteluken. Si peteluken, senina ras turang, Tuhan ngenca metehsa kai si bakal terjadi bas geluhta wari si pepagi. Labo siangka. Tuhan ngenca metehsa. E maka, sisyukuri alu tetap ngataken bujur man Tuhan. Lit ulih latihta, lit keriahenta makeken pemere Tuhan. Adi lit si la bagi ukur, tah lit perbeben, tah la ateta ngena perbahanen anakta, ula ka e erbahanca jabu lanai ersada. Bagi anak si bene, bas ogenta si pemena Lukas 15 ayat 20 seh 32. Mulih anak si enggo lawes ku negeri si ndauh, ermodalken sen si alokenna arah ndayaken erta warisen si ibereken bapana man bana. Kenca keri bagin warisen si pindona man bapana e, ipakekenna ku hal-hal si la mehuli, mulih anak e ndahi bapana. Siidah i jenda, maka mehuli kal ibahan ialo-alo bapana anak e. Idakepina, iemaina, imanjaken bapana erkiteken meriah ukurna. Iberena uis si mejile, iberena cincin, sepatu, janah igelehna ka pe sada anak lembu si nggurna, erbahan pesta man-man. Sebab nina bapana, "Anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulih." Bagenda me ibahan bapa nandangi anakna si bene. Uga pe pagitna perbeben bas jabuta, aloken. Pindo gegeh man Tuhan. Tuhan punya cara mereken serpang pulah bas kerina perbeben nggeluh. Bagi nina bas sada lagu rohani, "Bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin. Mujizatnya disediakan bagiku. Ku diangkat dan dipulihkan. Waktunya Tuhan yang tahu. Karena waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti." Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan. Arah temata berngi enda ngatakenca maka jadilah jabu si ngenanami pemere Dibata. Erta si lit bas kita e, pemere Dibata kap jadi. Jadi min perdamen bas jabu. Anak si la bagi ukur, tah bagi ukur, ikut ngenanamisa. Jabu si ngenanami pemere Dibata, la nginget-nginget perbahanen si la tengteng. Tapi sidalanilah kai pe si terjadi bas jabuta. Kai pe si terjadi bas geluhta. Sidahiken dahinta, sitotoken, maka sialoken pemere Dibata. Tuhanlah si mereken kengasupen man banta, maka jadilah jabuta jabu si ngenanami pemere Dibata. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan. Sebagai penutup bas renungenta berngi enda, kuogeken pantun man banta. Meriah tempa adi melala erta. Banci sibahan kai pe ateta. Enggo sialoken kata Dibata, ngasup kita ngaloken kai pe si jadi bas geluh. Sikap erpangir alu lau rimo mungkur. Bersih ibahanna buk i bas takalta. Pagit, latih rukur erkiteken melala si la bagi ukur. Mbue cara Tuhan mereken serpang pulah. Amin. Mari ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Surga. Enggo ibegiken kami kataNdu, o Tuhan. Pengasup kami ngaloken kataNdu. Pengasup kami, Tuhan, kai pe si jadi bas kami. Tek kami, maka enda kerina peratenNdu kap si jadi. E maka aminna pe si la bagi ukur jadi bas geluh kami, Tuhan. Kam si pengasup kami ngalokenca. Kam si pengasup kami tetap kami ermeriah ukur. Ras ngangkai maka lit kepe sura-sura Tuhan di balik kerina kai pe si nanami kami. Bujur Bapa, ajari kami terus, pengasup kami terus, Gelahna kataNdu e jadi gelemen kami bas geluh kami, janah banci pe kami ngelakoken kai si ngena ate Tuhan. Jadilah kerina jabu kami jadi jabu si ngenanami pemere Dibata. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda. Nintalah, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken, enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ya, perpulungen banci kam kundul. E maka gundari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Guna mpetetap ukurta nehkenca, bagenda me Kata Dibata si jadi palas man banta, ibuat i bas Masmur 54 ayat 28 nina, "Alu ukur meriah, kupersembahken persembahen man bandu, dingen ngataken bujur man bandu, sebab mehuli kap Kam, o Tuhan." Maka ihertanahken persembahenta, mari radu ras kita rende, siendeken Kitab Ende-enden nomor 354, ayat 1 seh 2. Marilah ras ka kita ertoto kerna persembahen ras sapaatta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur kal ikataken kami man baNdu, o Tuhan, ja i bas paksa enda enggo ka banci ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Erkiteken igejapken kami maka kerina si lit i bas kami enda aloken kami bas Kam nari. E maka sada bagin ipersembahken kami ka man baNdu, o Tuhan, guna pebelangken kinirajanNdu bas doni enda. AlokenNdu, Bapa, dingen ipasu-pasuNdu, gelah banci pe ipergunaken guna pelayanan-pelayanan bas gereja GBKP. Bage pe si tading denga i bas kami, Tuhan, pasu-pasuNdu, gelah banci ka pe kami makekenca alu payo ras mehuli guna kemulian gelar Tuhan. E maka Tuhan, bas kesempaten enda, ertoto ka kami bas pertoton sapaat kami. I ja Tuhan, ietehndu kap kerina kecibal geluh kami, anak-anakNdu, kekelengenNdu, khususna bas kami runggun Serang Cilegon enda. O Tuhan, enggo ndai begiken kami kataNdu. E maka Kamlah si ngajari kami kerina, o Tuhan. Gelah namin jabu-jabu ngawan perpulungenNdu enda ngasup kerina ngenanami pemere Dibata, pemereNdu si la pernah ersibar nandangi kami, o Tuhan. E maka pasu-pasuNdu kami kerina. Pasu-pasuNdu anak-anak, pasu-pasuNdu jabu-jabu, pasu-pasuNdu kerina pendahin-pendahin kekelengenNdu, pasu-pasuNdu kerina gelah sehat-sehat kerina, ras bage pe gejapkenna tuhu-tuhu uga Tuhan nemani kegeluhenna, ras tetap ngataken bujur man baNdu. E maka, bage pe kerna kesehaten kami kerina, Tuhan, tek kami, secara manusia terbatas kal kemampun kami, tapi adi erpengarapen dingen erpengendes kami man baNdu, maka ngasup dingen Kam si tetap mereken si terbaik man kami kerinana. E maka hadir Kam tep-tep wari, tep-tep saat bas kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu, o Tuhan. Bujur, Bapa. Bage pe Tuhan, bas kesempaten enda ertoto ka kami, kerna kondisi COVID-19 si langa erkedungen. E maka mindo kal kami man baNdu, o Tuhan, gelah namin COVID-19 enda ndai banci berlalu bas kehidupan, bas kegeluhen kami kerina, khususna negara kami Indonesia enda bage pe seluruh dunia. Gelah banci kami alu leluasa ngelakoken aktivitas kami tanpa harus lit biar-biaren kerna COVID enda. O Tuhan, bage pe ntah lit gundari senina turang kami si sangana irawat erkiteken ia terpapar virus enda ndai, Kam si masu-masusa, Bapa, gelah sehat ia, pulih ia bas virus enda nari, ras banci ka ia beraktivitas mulihi. Bage pe kerina tim medis si nanganisa, Tuhan si masu-masusa, gelah alu pemeteh si lit bas ia, banci ilakokenna perawaten si payo, maka sehat kerina pasien-pasien si irawatna. Bage pe pemerintah, Tuhan, si erban kebijakan-kebijakan si harus ilakoken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Enda pe, Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina kai kebijakan si bahanna radu ras kerina masyarakat banci ndalankenca alu payo. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto ka kami bas kesempaten enda kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, khususna i tengah-tengah kami runggun GBKP Serang Cilegon enda, o Bapa. Melala perbeben si adapi kami, Tuhan. E maka, labo kami ngasup maun-maun ngadapi perbeben-perbeben si turah bas kegeluhen kami. E maka, Tuhan, man baNdu kal kami erpengendes, man baNdu kami mindo gegeh, gelah Kam hadir i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Adi lit si kurang sehat, Kam si masu-masusa gelah lampas sehat. Adi lit si ngonce kinitekenna, Kam si pegegehisa maka kinitekenna pe ergegehna. Bage pe kerina kerna jabu-jabu ntah lit anak-anak si sekolah denga, Tuhan, Kam si masu-masusa gelah persekolahenna pe kerina banci ikutina alu mehuli datkenna pemeteh si banci pagi gunakenna bas kegeluhenna. Dage pe anak-anak kami si ndarami dahin, Tuhan, Kam si masu-masusa maka datkenna dahin si payo, si sesuai ras kinimampunna ras kai si enggo ipelajarina bas sekolahna ndube. Bage pe si langa jumpa atena ngena, Tuhan, Kam ka si masusa gelah jumpa atena ngena, banci ka ia jabuken bana ras sue ras sura-sura Tuhan si mehuli. Bagendam Tuhan, melala kal pemindon kami bas kegeluhen enda Tuhan, erkiteken kinilangasupen kami. E maka Tuhan, endesken kami kerina ku Kam, sebab tek kami leben kal kap Kam si ngasup mere man kami, asangken kami mindo man bandu. E maka, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Seh kita ku bas perpadanen ras Dibata, siogeken menurut baginta. Kekelengen ni Tuhan, tuhu enggo tangkas man banta kerna pemere Dibata mbelin kal man banta kerina. E maka, jaga dingen pebelinlah kinitekenta man Tuhan Dibata, gelah kita tetap setia nggeluh erkiniteken. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras ka kita rende, siendeken Kitab Ende-endenta nomor 386, bait 1 seh 2. Seh kita gundari ku bas pertoton Tuhan, marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, dalankenlah si ngena ate Dibata, guna jadi gegehndu i bas nehken si e kerina. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen, ras kiniteken man banta gelah. Lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin.